Yuma mwanchwa umurigire kyonga tokoge chaka EMAS ya mukurasa robotiro weichania asititkralero mubiri bw'umusaye bw'emyaka ya igatwa ni gotoka so oroncherwanya komisaro gaigasu mucyo bosongo aswekera boniga korengana robot kurwa sabanya nyimbo mubiri turamanyakana no yongo nabo igo chinga kecho botukinigo bwachakigwe bw'natumanya muri kito Daniela Ontere Nasoroche rwanya komisaro rogotoka Nyambera miyomo cyobosongo ase county ya Kisii asabamenyi bensimiga babwatwa no mwichano munene kubatakana nege kole asumubere bumusaye bw'imyaka yegatwa otoka machime uyino nyina bohoringe neli misu litinde gentobono gyatiga bamenyi bensimiga no bobo bonene kubatakana nege kolekiga abo bisa kurwa serikali ye county ya Kisii ubo watrena na bisa babanyimbo kurwa segetasini kyabanyimbo kenyanchwa bakubwatrena na bisa bekyombe kyobotuki bobosalia DCI abo asobwanga muno bayikirana asensemeiga ebikole by'imibere y'abantu aho gotoka abasireti amagimabo hasi cinjira kibotutukani yuberalekanire komentekana asama tukabwango iga na monasoro ngo rwagusi na yokogania nkororo kwa watani aho gwesokya asogotema na koliya gukoromo chando iga boigo gwetera soko baterana nebyombe aho biriya bye serikali na biriya bitali bye serikali songa aigani gago chaboigo chingaki ensingima agenrete guchengira amatuko 15 nelimo yokurwania mangana yiboniria wechinginjo aho boigo no goitwa kwa bantu hasi chinchira chibotutukanu nonyena bo mubero nyegosira obosyo bwae bwarolekana gotwara chingoma boigo mubero yo ni gotabwate chianga chonsi kubatekana nege kolekiga abamenyi bensemiga tibanyarete gosanga nabalikia mangana kubatekana no gotamanyekana kwa nyegosira asano bo bagikirie kolekiga ne chinguru chegoro kigima akubolia obotuki kwango igwa urubudrege dasene kiagatembe kurega soroche rwanya komisaro ime ya Nyambera sibunge ya kitutu cha South mi county ya Kisii literane nguru ku Daniel Ontiri.